Pemirsa, tiupan angin kencang menerjang permukiman warga di Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur. Sementara itu di Majalengka, Jawa Barat, terjangan angin kencang merobohkan tiang beton aliran listrik di 3 kecamatan, maksud kami di 3 desa di Kecamatan Jati 7. Hujan deras disertai tiupan angin kencang menerjang Desa Ngepung, Kecamatan Patian Rowo, Nganjuk, Jawa Timur. Angin kencang memporak-porandakan atap rumah warga di Desa Ngepung. Bangunan semi permanen yang dijadikan kafe hancur rata dengan tanah setelah dihantam angin kencang. Beruntung tidak ada korban jiwa maupun luka saat kejadian. Hujan, angin datang dari sana sama dari sini. Kondisi kafe banyak pengunjung atau enggak? 3 orang sama 2 karyawan. Terus langsung roboh. Selamat semua, Mas? Alhamdulillah selamat. Akibat kerusakan, kerugian yang diderita mencapai puluhan juta rupiah. Sementara itu di Majalengka, Jawa Barat, terjangan angin kencang merobohkan tiang beton aliran listrik di 3 desa di Kecamatan Jati 7. Sebanyak 9 tiang beton aliran listrik roboh ke area pesawahan. Atap puluhan rumah warga hancur setelah tertiup angin kencang yang berlangsung selama 30 menit. Cukup lama, lumayan, sekitar 30 menitan, Pak. Kondisi warga memang masih berada di rumah masing-masing. Kondisi warga semuanya masih di rumah, semuanya pada panik aja. 3 desa yang terdampak diantaranya Desa Jati 7, Babat Jurang, dan Desa Jatiraga. Warga diminta waspada jika sewaktu-waktu hujan deras disertai angin kencang dapat kembali terjadi.